Indonesia sedang berada di musim penghujan. Intensitas hujan sedang dan lebat pun mendominasi awal bulan Maret tahun 2023 ini. Saat memasuki musim penghujan, tentu masalah kesehatan lebih mudah menyerang. Salah satu penyakit yang umum dialami saat musim hujan tiba adalah flu. Tidak terkecuali baby Kayona. Nah, baby Kayona malam ini mengalami gejala flu. Karena itu kami pun membawa baby Kayona ke rumah sakit untuk mendapat pengobatan. Rumah sakit tempat baby Kayona diperiksa adalah RS Columbia Asia. Seperti apa keseruannya? Yuk tonton terus videonya. Flu menjadi salah satu penyakit yang umum dialami oleh semua orang, terutama bagi pengidap rinitis alergi dan alergi cuaca dingin. Flu adalah penyakit yang ditularkan melalui udara. Musim hujan sendiri dapat memicu berbagai infeksi yang ditularkan oleh patogen kecil melalui udara. Selain flu, beberapa penyakit yang rentan menyerang saat musim hujan, yaitu pilek, batuk, dan sakit tenggorokan. RS Columbia Asia bukanlah tempat asing bagi baby Kayona. Ya, baby Kayona lahir di rumah sakit yang berstandar internasional ini. Lihat, baby Kayona sudah hafal tempat melakukan pendaftaran untuk pemeriksaan kesehatan anak. Rumah Sakit Columbia Asia adalah rumah sakit multispesialis yang memberikan pelayanan kesehatan prima dari tahun 2014. Rumah sakit ini memiliki 107 klinik dokter dan 19 rawat jalan yang berkualitas tinggi, dengan kapasitas 119 tempat tidur. Ruang tunggu tempat pemeriksaan kesehatan anak pun dilengkapi dengan tempat bermain agar anak tidak bosan atau merasa takut. Ada meja dan kursi kecil, jungkat-jungkit, kuda-kudaan, ayunan serta perosotan. Sambil menunggu giliran, tentu saja baby Kayona bermain di sini. Baby Kayona senang sekali bermain di sini. Lihat saja saat dia main perosotan dan naik kuda-kudaan. Malam ini baby Kayona beruntung sekali. Pasien RS Columbia Asia sedang sepi, jadi baby Kayona bisa bermain sepuasnya. Kalau sedang ramai, tentu saja baby Kayona harus bergantian dengan yang lain.
Kotak berwarna kuning dan merah ini sebenarnya alas atau lantai untuk bermain. Tapi, bisa juga digunakan untuk melatih syaraf motorik anak. Caranya, kita bisa memberikan alas tersebut untuk diangkat dan dilempar si anak. Hal ini akan merangsang anak untuk bergerak dan aktif, sehingga syaraf motorik akan terlatih dengan baik. Waktu cepat berlalu. Tidak terasa sudah saatnya baby Kayona masuk ke ruang pemeriksaan. Tidak ada pengambilan gambar saat pemeriksaan berlangsung, karena memang tidak diperbolehkan oleh pihak rumah sakit. One hour later. Baby Kayona haus sekali setelah diperiksa. Tentu saja, susu jadi andalan saat dia haus. Kita biarkan saja dia minum sampai hausnya hilang. Nah, tahapan terakhir adalah pengambilan obat di bagian farmasi. Dan ternyata, baby Kayona tidak sendiri. Ada anak lain yang juga mengambil obat setelah diperiksa. Pengambilan obat memakan waktu cukup lama. Baby Kayona pun otomatis bermain lagi. Lihat. Baby Kayona senang sekali melihat anak yang seusia dengannya. Nah, setelah lama menunggu akhirnya obat untuk baby Kayona keluar juga. Obat sudah diambil. Dan semua proses sudah selesai. Saatnya baby Kayona untuk pulang dan beristirahat. Kami segenap kru yang bertugas pun mohon pamit. Kami juga meminta maaf jika terdapat kesalahan saat menyampaikan narasi video ini. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Terima kasih sudah menonton.